Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Songbidan 2-3 bai chwng Greater Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Songbidan 2-3 dara bai chwng Greater Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Chwng chini hano narwknai! Narwknai, narwknai! Bubagrani bisingtwi chwng chini dophano phiyoknai! Phiyoknai, phiyoknai! Bubagrani bisingtwi o hano narwknai! Narwknai, narwknai! Bubagrani bisingtwi o dophano phiyoknai! Phiyoknai, phiyoknai! Kwchak kuphur yakar de! Yakar de, yakar de! Kwchak kuphur ta hinde! Ta hinde, ta hinde! Thansani mari o phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Bubagrani khorangno manju de! Manju de, manju de! Bubagrani khorangno yachak de! Yachak de, yachak de! Tipra Motha! Long live! Bubagra! Long live! Bubagra! Long live! Bubagra! Long live! Tongari kok thaisa thaisa do. Ode ADC list ni bisingo nini ward number 2 Donchakma para kaisa Tipra Mothani sadharanto uthan sobha khaijakha. A uthan sobhago ektano kok, ektano chini decision nalaikha. Chwng tini jotokhon porjonto a chini Tiprasa 19 dopharok mwthang jaya sak jora twi chwng bubagrano loge rwi thangnai. Tei bwskang chini 12 tarik a jorago Agartalago jono jomayet wngnai. Abono twi chwng tini siddhanto nalaikha. Tini a Tripura rajyogo chwng uansuk naidi kwbangma chini a Tripura hago sorkar chagwi montri chai thangkha, tabuk porjonto chini a Tripura hani Tiprasarok yokya kho. Haini bagwi onnaino political party rok chwng tini oro ja phaigwi chwng Tipra Motha phaigwi chwng bai samil wng phaikha. Haini bagwi ang joto samil wng phainairokno kha kaham yapharwi tini kisa kok samano oro pairwkha. Jotono hambai.